Mataku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiranmu. Ku nyanyi Hosana bagi. Ku ngangkat jari penuh ngau puji ke Iya ti tinggi. Aku belagu ke pengerindu Tuhan ba atiku. Kami ngangkat jari kami, Tuhan. Ku ngangkat jari penuh ngau puji ke Iya ti tinggi. Aku belagu ke pengerindu Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai, semina Nuan siku aja. Nuan dikerindu aku, pengasih Nuan amat besai. Ngagai Nuan aku nganjung pemeri ati. Ku enggai nyembah Tuhan bukai, semina Nuan, semina Nuan siku aja. Nuan dikerindu aku, pengasih Nuan amat besai. Ngagai Nuan aku nganjung pemeri ati. Ngagai Nuan aku nganjung pemeri ati. Ngagai Nuan aku nganjung pemeri ati. Shalom, selamat hari Minggu, selamat sereta selamat begempuru ke Tuhan, menyadi kerindu dalam Tuhan Jesus. Puji ke nama Tuhan, kita boleh bertemu baru dalam khotbah online pagi tu. Dini pun endur kita boleh ninga ke jaku Tuhan tu. Aku besampi ngambil ke jaku Tuhan tu baka benih ti manah ditabur ba ati kita. Tumbuh lalu aku besampi ngambil ke jaku Tuhan tu mega baka baja ti maja pengarap ngau penghidup kita dalam Tuhan. Jadi sebedau kita terus ke jaku Tuhan tu, aram kita semua belang ambil masa tu mejam ke mata kita, kita dekat besampi minta saup Roh Kudus Tuhan nolong kita merti ke jaku Tuhan pagi tu. Aram kita semua belah mejam ke mata kita. Apai kami Allah Ta'ala di serega, kami amat muji nama Nuan laban Nuan ke udah intu kami, udah nyertai kami hari permulaan hari 1 minggu ke udah nyentuk ke sehari tu hari Minggu. Seminggu dah berlalu, Tuhan, tang kami agi bempu tubuh ke gerai, kesehatan diberi Nuan, pengering kena mengerja pengawak kami. Terima kasih ke Roh Kudus Nuan ke nulung kami, merindang kami, ngeriang ke kami, memberi jaku peransang ke kami. Pagi tu, Tuhan, kami dekat belajar ke jaku Nuan, kami dekat ninga ke jaku Nuan, awak Nuan. Nyediaka ati kami baka tanah ke manah endur jaku Nuan nya baka benih ke manah ditabur ba ati kami lalu tumbuh. Ku besampi ke raban Kristian ke ningaka jaku Nuan tu dini pun sida diau endur sida gawa tau nya di laut din tau nya sebelah menua diri empu. Awakka Nuan ngena jaku tu Tuhan mai peransang ke sida iya ngering megi nirika pengarap sida ba Nuan Tuhan. Ku besampi. Awakka muka ati kami, muka runding kami meretika jaku Nuan, Tuhan, awakka jaku Nuan nya seleka pun Tuhan iya enda nyau ari pending kami. Tang semua jaku Nuan nya Tuhan tama ba ati kami, tumbuh subur dalam pengidup kami. Pengujung iya pengidup kami Tuhan baka pun kayu buah ke mansutka buah ke manah. Aku besampi ngelaban semua kuasa-kuasa ke jai ka nanggul jaku Nuan nya ditabur ba ati kami. Laki jaku nuan nya baka benih ditabur ba tanah ke manah, ukai ba tanah ke tisi jalai, ukai mega tanah ke bebatu lalu bemadang duri. Tang benih jaku nuan nya Tuhan ditabur ba ati kami baka tanah ke manah. Pengidup kami deka masuk ke buah ke 30 lipat, 60 lipat enggau 100 lipat. Berekatka semua kami Tuhan Jesus. Iya ke lemi dikuatka nuan Tuhan, iya ke lemah dikuat, iya ke sakit digeraika nuan. Dalam nama Jesus aku besampi lalu minta semua utai tu. Amen. Enti kita agi ingat kena 9 bulan Ogos 2020 tu kemari, jaku Tuhan ti diajar aku nyentuh pasal benih Injil. Jaku Tuhan ti ditabur ba ati kita mensia. Apabila Injil jaku Tuhan nya tama ba ati ngerunding kita mensia, iya baka benih idup sereta tumbuh dalam pengidup mensia lalu pengujung iya mansutka buah 30 lipat, 60 kali lipat enggau 100 kali lipat di mua Tuhan. Aku mega udah nyebut pasal penanggul ti ngasuh benih nya enda ulih tumbuh dalam pengidup kitai mensia. Nyadi lebuh benih nya enda tumbuh, Lalu pengidup rohani mensia nya mega baka utai ke tasal di mua Tuhan. Taja pun benih nya udah ditabur ba ati iya, tang benih nya enda nemu tumbuh laban bisi penanggul. Pagi tu aku mai kita macha Bup Kudus diambi aku ari bup Masmur pasal satu ayat satu ngagai tiga, bup Masmur pasal satu ayat satu ngagai tiga. Okay, buka enggau aku Bup Kudus kitai, kita bisi mai handphone mega buka ba handphone kita Bup Kudus. Bup Masmur bagi satu ayat satu enggau ayat tiga. Beketu ke bunyi ari Bup Kudus. Beberekat meh orang ti enda nitihka penemu orang ke jai, lalu enda nitihka teladan orang ke bedosa, ti enda begulai enggau orang ke ngeleseka Allah Taala. Tang gaga ati ke adat Tuhan lalu belemati ke adat nya siang enggau malam. Orang nya baka kayu ti ditanam ba tebing sungai, ti bebuah ninting musim, lalu daun iya nadai kala layu. Iya mujur dalam semua utai ti dikereja iya. Aku nandu baru ayat tiga. Orang nya baka kayu ditanam ba tebing sungai, ti bebuah ninting musim. Lalu daun iya nadai kala layu, lalu iya mujur dalam semua utai ti dikereja iya. Jadi tema ke rambai jaku Tuhan ke pagi tu diajar aku iya nya nyentuh pasal bebuah ke atas bagi kedua. Bebuah ke atas bagian kedua, bagi kedua. Mar semua satu ai dua besebut ke orang ti gaga ati, orang ke rindu ati macha Adat Tuhan tau macha Jaku Tuhan lalu belajar ke iya siang enggau malam. Reti tu, orang tu nih enda nemu puas, enda nemu leju macha sereta belajar ke Jaku Tuhan lebih-lebih agi ari macha bup-bup ke bukai. Tentu iya bisi bempu mayuh bup-bup ke bukai. Au ari ba sekula kelia mayuh bup ke dibeli ke dipelajar ke iya simpan iya dalam rumah iya ba library iya. Tang kelimpah ari semua bup-bup ke bukai nya ke meri penemu pasal dunya tu penemu meri pasal penemu pasal sains enggau geografi ti baka nya. Kelimpah ari semua bup-bup ti baka nya iya lebih gaga ati lebih rindu ati. Macha lalu belajarka Jaku Tuhan siang. Enggau malam. Iya enda nemu puas, enda nemu leju macha Bup Kudus. Baka disebut ku ba khotbah aku minggu nyin suba, Bup Kudus jaku Tuhan nya ukai semina dibeli iya dengkah iya dalam lemari nyadika periasan rumah iya. Pabila pastor ngelawa iya, pabila bisi pederi ngelawa rumah iya, baru iya beguai-guai mantaika Bup Kudus nya. Tang sebedau pastor ngelawa rumah iya, Bup Kudus nya enda kala dibuka iya, enda kala dibacha iya betaun-taun. Bisi orang Kristian ke baka tu. Tang kita menyadi ku dalam Tuhan Jesus, kita ukai orang ke baka tu. Kita orang nemu Tuhan, pengerindu kita ke Jaku Tuhan nya enda nemu berubah. Ati kita gagit gaga deka macha Jaku Tuhan nya siang enggau malam. Iya macha sereta belajarka Jaku Tuhan kediri empu. Ba sebarang endur iya diau tauka sebarang endur iya bekereja, au iya deka macha jaku Tuhan. Puji Tuhan kitai ke diatu bisi handphone lalu kitai download Alkitab kitai. Ba sebarang endur kitai ulih macha Bup Kudus. Sebelah baruh pun kayu pun lebuh tua rehat bekereja dalam opis kitai, kitai ulih macha Bup Kudus jaku Tuhan nya. Orang nya enda malu ke orang bukai ti diau begulai enggau iya. Taja mayuh kawan begulai enggau iya orang ke enda nemu Tuhan tang iya enda malu. Tang iya deka macha Bup Kudus nya kediri empu. Sibuk baka ni sibuk pun iya hari nya ketegal mayuh pengawa. Iya deka ngiga masa ke sesuai ba sehari nya endur iya ulih macha sereta belajarka jaku Tuhan. Lebih agi baka kita ke kereja di di laut din offshore din tentu kita sibuk amat sepanjang hari bekereja. Sibuk baka ni besibuk pun bisi deka masa ke ngetu rehat. Dia meh iya orang nya deka macha Bup Kudus jaku Tuhan bansa handphone nya tadi. Iya macha sereta belajarka jaku Tuhan begulai enggau orang bukai. Lebuh maya gempuru hari Minggu, gempuru kelompok, lebuh maya bisi seminar tauka gempuru besai, iya ninga sereta belajarka jaku Tuhan ari orang bukai. Orang bukai nya dikena Tuhan ngajar. Au, orang Tuhan, Tuhan ngena orang nya, orang bukai nya ngajar iya ka Tuhan. Ha, Tuhan bejaku mansa orang bukai nya. Taja orang nya ukai ari sama gerija kitai, enda sama bansa kitai, ari menua bukai, tang Tuhan ngena orang nya ngajar jaku Tuhan ka kitai. Dulu kelia Allah Taala ngena bala nabi bejaku enggau mensia. Udah nya ditangkan ke Allah Taala ngena bala rasul ngenataika pesan iya ngagai mensia. Ke sehari tu Allah Taala ngena mensia empu ngenataika pesan Iya ngagai mensia. Ba sebarang endur ba seluruh dunya tu, Allah Taala ngena mensia ngenataika pesan Iya ngagai dunya tu. Tiga bengkah utai tu deka dipelajarka kitai ba pengidup orang ti macha sereta belajarka Jaku Tuhan. Nombor satu, deka nyadi ba orang ti macha sereta belajarka Jaku Tuhan. Runding iya enggau ati iya deka dipenuh enggau Jaku Tuhan. Nya nombor satu. Runding enggau ati iya deka dipenuh enggau Jaku Tuhan. Nombor dua utai ke nyadi ba orang ke macha sereta belajarka Jaku Tuhan, pengidup rohani iya deka terus tumbuh sereta mansang. Pengidup rohani iya deka terus tumbuh sereta mansang. Nyadi ketiga utai ke nyadi ba orang ke macha sereta belajarka Jaku Tuhan, pengidup iya deka mansutka buah. Mesatu ti runding enggau ati iya deka penuh enggau jaku Tuhan Kolose 3:16 nyebut tu, Kolose 3:16, Awakka semua jaku Kristus diau dalam kita. Awakka semua jaku Tuhan, jaku Kristus nya diau dalam kita menyadi enggi kitai orang ke megai jaku Tuhan. Ukai semina enggau macha aja, ukai semina kitai belajarka nya aja, tang jaku Kristus nya patut diau dalam ati kitai. Enti jaku Kristus diau dalam pengidup kitai menyadi, nya ti nyaga runding ati kitai ari runding ti salah. Enti jaku Kristus diau dalam pengidup kitai, nya ti nyaga runding ati kitai ari runding ke salah, ari runding ke jai, ari runding ke kamah. Kadang-kadang berunding kitai mensia, kitai berundingka mayuh macham utai. Bisi mega maya tu berunding utai ke salah, utai ke enda betul di mua Tuhan. Tang pabila jaku Kristus nya diau dalam pengidup kitai, nya ke nyaga runding ati kitai, ngasuh kitai enda berunding utai ke salah, ngasuh kitai enda berunding utai ke jai, ngasuh kitai enda berunding utai ke kamah. Mazmur 119 ayat 9 ku iya dalam jaku BM, Dengan apakah seorang muda atau seorang tua orang ke baka nuan enggau aku? Mempertahankan kelakuan kitai bersih di mua Tuhan iya nya dengan menjaganya sesuai dengan firman-Mu. Jaku Tuhan nya meh ke nyaga pengidup kitai, runding kitai sesuai enggau jaku Allah Taala nya. Aku besampi awakka jaku Kristus nya terus menuh ati enggau runding kita lebuh kitai agi begulai enggau orang bukai ke enda nemu Tuhan. Kebuah iya laban kadang-kadang jaku orang bukai ti enda nemu Tuhan nya ke lebih influen, lebih bekuasa ba ati enggau runding kitai ke udah nemu Tuhan. Reti ku aku tu kadang-kadang tua terikut-ikut, terunda-runda nitihka jaku orang bukai ke enda nemu Tuhan. Ari tua ke deka nitihka jaku Tuhan ke dipelajarka kitai. Nya alai kadang-kadang jaku orang bukai, kaban belayan kitai, kawan kitai ke sama bekereja di opis enggau kitai, orang ke sama diau serumah enggau kitai, bala ipar kitai, bala petunggal kitai. Lalu tu enda nemu Tuhan kadang-kadang jaku sida nya ke lebih influen, lebih menguasai. Lebih bekuasa ba ati enggau runding kitai ke udah nemu Tuhan. Nya alai enti jaku Kristus diau dalam pengidup kitai, nya ti ngasuh kitai ulih nyaut kedua, nombor dua, nya ti ngasuh kitai ulih nyaut orang bukai ti betanya pasal pengarap kitai. Ti jaku Kristus nya diau dalam pengidup kitai, nya ti ngasuh kitai ulih nyaut orang bukai ke betanya pasal pengadang kitai ba Tuhan. Kebuah iya laban kitai udah bisi benih ditabur dalam ati kitai, lalu benih nya meh ditabur kitai ngagai orang bukai. Ti kitai nabi jaku Tuhan dalam ati kitai, ka tusah mimit tuah nyaut orang bukai ke betanya pasal pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Ka tusah mimit kitai nyaut orang bukai ke betanya pasal pengadang kitai dalam Tuhan Jesus. Tang enti kitai bempu jaku Tuhan, jaku Kristus dalam pengidup kitai, Kitai ulih nyaut orang bukai ke nanya kitai pasal pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Kitai sigi enggai betalat ke jaku enggau orang bukai ke enda nemu Tuhan. Tang enti orang nya, orang bukai nya mungkal nanya kitai, enti ipar nuan, enti mentua nuan, enti cousin nuan ke enda nemu Tuhan mungkal nanya nuan pasal pengarap nuan pasal Tuhan Jesus. Pengadang ati nuan. Kitai ke bempu jaku Tuhan dalam ati kitai, kitai bisi benih ditabur ngagai sida iya. Kitai ulih nyaut sida iya laban benih jaku Tuhan nya udah ditabur dalam ati kitai. Benih jaku Tuhan nya menuh runding kitai. Nya beguna amat jaku Tuhan nya menuh ati kitai. Kitai ulih nyaut orang bukai ke nanya kitai pasal pengarap kitai orang Kristian, pasal reti regang enggau utai ke bukai baka nya. Laban jaku Tuhan nya endang sigi udah bisi ba ati kitai. Enti benih jaku Tuhan nya langsung enda tumbuh dalam ati kitai. Baka ni ko kitai ulih nyaut orang bukai ke nanya pasal Tuhan dalam pengarap kitai? Lebih-lebih agi kitai ti nyadi apai indai enti nadai benih jaku Tuhan nya dalam ati kitai. Baka ni ko chara kitai nyaut bala anak kitai ke betanya pasal mayuh macham utai ke dipeda sida ba dunya tu? Nya alai kitai ke apai indai ke bempu anak ke benung mansang besai, benung besekula kitai patut bempu jaku Tuhan. Jaku Kristus patut menuhka runding kitai. Nya baru kitai ulih nyaut bala anak kitai ke betanya utai ke nyadi ba dunya tu. Pasal penyai mensia ba dunya tu nama kebuah nya nyadi ba dunya tu, nama kebuah gempa bumi, nama kebuah bisi banjir, nama kebuah bisi lapar pungkang, kini ke penunga dunya kitai ke dudi hari. Kitai nyadi ulih nyaut bala anak kitai. Ulih nerangka sida iya ajar Bup Kudus laban kitai bempu Jaku Tuhan dalam ati kitai. Nya alai ku meransang kita, kitai semua ke nyadi apai indai, lak jaku Tuhan tu merintah diau dalam ati kitai laban kitai nemu bala anak kitai tu makin hari makin besai deka betanya ka mayuh bengkah utai ba pengidup kitai orang ke arap ke Tuhan. Nama dua utai deka nyadi ba orang ke macha sereta belajarka jaku Tuhan? Pengidup rohani iya deka terus tumbuh sereta mansang. Iya deka nyadi orang ke dewasa, orang ke besai tuai dalam Tuhan. Iya ukai terus nyadi anak mit di mua Tuhan, tang iya deka nyadi orang ke matang dalam pengarap, orang ke nyadi besai tuai dalam Tuhan, ukai terus nyadi anak mit belama-lama iya. Epesus 4 ayat 14, Paul nyebut ditu, Rasul Paul nyebut kita enda tau agi nyadi anak mit ke dikebu lalu ditaban kia-kia ulih genap macham ajar ti datai ari akal mensia enggau kelakar orang ke nipu. Nya alai menyadi pengarap kitai nyadi enda patut nyadi pengarap anak mit terus menyerus. Tang pengarap kitai makin hari makin mansang dewasa matang dalam Tuhan. Lebuh Rasul Paul nulis surat ngagai gerija Tuhan di menua Epesus tu, lebuh nya suba nyadi ajaran sesat, ajaran pelesu ari pengajar-pengajar ke tesat udah balat nyelekai di menua Epesus tama mega dalam gerija. Sida nguji deka nesatka orang mayuh ari arapka Injil. Nya kebuah mega bisi sekeda orang Kristian di menua Epesus nya tadi nya terunda-runda nitihka ajaran sesat tu. Nya kebuah Rasul Paul madahka raban Kristian di Epesus, Kita enda tau agi nyadi anak mit dikebu lalu ditaban kia-kia ulih macham-macham ajar. Ti kitai udah nyadi dewasa nyadi orang ke tuai besai, orang ke matang dalam Tuhan, runding kitai enda agi sebaka runding anak mit. Kitai enda mudah dikebu tauka ditabanka ajaran sesat kin kitu. Kitai enda mudah deka mindah ngagai agama bukai. Taja orang bukai deka ngumpan kitai enggau duit la, enggau nama la, enggau ringgit la, enggau pangkat la, enggau pengawa. Kitai enda mudah mindah agama. Kitai ukai baka anak mit agi, runding kitai udah dewasa, nemu utai ke betul utai ke bendar. Orang ti agi mekang-mekang pengarap dalam Tuhan Jesus, Nya meh ti mudah amat dikebu ka ajaran-ajaran tesat. Sida mudah amat mindah ngagai agama bukai. Utai tu mayuh nyadi ba menua kitai ga ba nyadi ba bansa kitai Iban. Kitai mega patut beterus besampi ke bujang dara dalam gerija kitai ngambi ke sida enda mudah dikebu ke bemacham-macham ajar ke ukai datai ari Tuhan. Besampi mega ke bansa kitai Iban. Ke diau sebelah rumah panjai ke sehari tu mudah amat mudah amat dikebu ke ulih bemacham-macham ajaran bepindah agama ketegal tu ketegal nya. Tang pengujung iya ti ninga mayuh ke ngesal laban udah ninggalka Tuhan ngesal ati tang enda bulih jalai pulai agi laban udah tama ngagai perangkap ke baka nya. Pengidup orang Kristian ti udah dewasa ke nyadi tuai besai dalam Tuhan. Iya sebaka kayu ti ditanam ba tebing sungai Mazmur 1 ayat 3 tadi. Awak kayu ti ditanam ba tebing sungai nombor satu. Iya bebuah ninting musim. Awak enda nemu putus setaun-taun nya tetap mansutka buah. Nangkan kitu ila kita deka belajar pasal buah-buah Roh Kudus ke pansut ari pengidup orang ke arapka Tuhan. Buah-buah Roh Kudus ke disebut dalam Galatia 5. Kita deka belajar ke nya ila. Nyadi orang Kristian ke dewasa nyadi iya baka kayu tanam tebing sungai, bebuah ninting musim. Bereti bebuah terus-terus dalam pengidup iya. Kedua, pengidup orang Kristian ti udah dewasa nyadi tuai besai dalam Tuhan, dau iya sebaka daun kayu nadai kala layu. Taja pun kemarau panjai, tanah rangkai, tang daun kayu nya enda kala layu laban iya ditanam di tebing sungai. Kitai udah belajar ke tu ba masa-masa ke udah. Ketiga, nyadi pengidup orang Kristian ti udah dewasa dalam Tuhan. Iya mujur dalam semua utai ke dikereja iya. Utai ti balat ngenusahka ati Tuhan nya enti pengidup kitai sebaka pun kayu ti enda ti ditanam dalam kebun. Chukup dibajar, chukup diintu tang betaun-taun enda nemu bebuah. Ataupun buah, bebuah pun iya buah iya rubau. Bebuah pun tang buah iya lusing. Enti kitai orang bekebun nemu kitai tu nyadi sabar bekeni sabar pun kitai. Enti kitai meda buah kayu kitai ditanam kitai empu dibajar enggau chukup tanah nemu buah. Lalu ba pengujung iya mega kitai sigi deka nebang kayu nya mindah ke bukai lalu nanam buah kayu ke baru. Nya utai ke balat ngenusahka ati Tuhan ke saritu nyadi enti orang Kristian nyadi udah bepuluh taun nyadi orang Kristian nyadi udah dibacha enggau manah enggau jaku Injil tang pengidup iya tasal betaun-taun pengidup iya enda nemu bebuah atau bebuah pun buah iya rumbau atau lusing. Tentu Tuhan tusah ati meda pengidup orang Kristian ke kinya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus aku besampi awakka semua kitai. Raban dalam gerija BPI kitai patut baka pun kayu buah ditanam, dibaja enggau baja ke manah, subur tumbuh lalu pengujung iya menyadi pengidup kitai mansutka buah, buah ke chukup manah, buah ke ngerindu ati Tuhan. John 15 ayat 16 John 15 ayat 16 ko Tuhan Jesus, Ukai kita ti milih aku, tang aku ti milih kita lalu ngasuh kita mansang sereta bebuah lebat. Bebuah ti meruan belama-lama. Tu meh jaku Tuhan Jesus ba kita enggau aku. Tuhan Jesus ke milih kita nyadi enggi Iya, nyadi nembiak Iya, nyadi raban Iya. Tuhan Jesus milih kitai nyadi. Semua bansa mensia ba dunya tu mega Tuhan ngingatka kitai, ngingatka nuan, ngingatka keluarga nuan, lalu milih nuan lalu ngasuh kitai mansang sereta bebuah lebat. Buah nya meruan belama-lama. Buah ari pengidup kitai nya madi ukai sehari dua aja tang meruan belama-lama. Siti ari tuju Tuhan Yesus milih kitai nyadi enggi Iya ngambika kitai mansang sereta mansutka buah. Reti tu mansang ba pengarap kitai ke Iya. Pengidup kitai mansutka buah sebagai piring ke idup, kudus sereta ngelantangka ati Tuhan. Tu meh utai ke selalu sebut aku dalam jaku Tuhan ke dikunsi aku enggau kita. Awakka pengidup kitai makin hari baka piring ke idup, kudus sereta ngelantangka ati Tuhan. Semakin kitai nyadi dewasa dalam Tuhan, semakin kitai nyadi matang dalam Tuhan, semakin pengidup kitai baka piring ke idup, kudus sereta ngelantangka ati Tuhan. Nyangka pengidup kitai enda ngelantangka ati semua mensia, tang iya ke penting amat nyadi pengidup kitai ngelantangka ati Tuhan nya utai ke bendar iya dalam pengidup kitai orang ke arapka Tuhan. Masmur satu ayat tiga, Kayu ti tumbuh tebing sungai, daun iya nadai kala layu. Kitai udah belajar pasal tu, daun nya gambaran pengarap kitai ba Tuhan ti enda nemu gugur, enda nemu layu taja musim kemarau ke panjai. Laban kayu nya tu nginsap ai chukup ari sungai nya. Urat kayu nya enda rangkai ngapa laban nginsap chukup ai ari sungai nya. Kayu ditanam tebing sungai ke tumbuh tebing sungai. Pengidup orang Kristian ti sebaka pun kayu ti tumbuh tebing sungai Masmur satu tiga. Nombor tiga iya mujur dalam semua utai ke dikereja iya. Laban Tuhan nunjuk jalai ke kena ke iya. Iya macha nya dalam jaku dalam bagi tiga ayat enam. Iya mujur dalam semua pengawa, semua utai ke dikereja iya laban Tuhan ke nunjuk jalai ke kena iya. Allah Taala sebaka Apai kita di serega, Iya endang deka meda kitai ke nyadi anak Iya mujur ba semua jalai pengidup ba dunya tu. Tang enti kitai sebaka anak Iya bempu pendiau ke manchal, enda ngasika pesan Apai kitai Allah Taala di serega, nya ti selalu nyadi penanggul ba pejalai pengidup kitai nyadi. Allah Taala deka meda kitai nya ngasika jaku Iya baka anak ke mereti. Iya deka nunjukka jalai ke kitai, jalai ke patut ditengah kitai ba dunya tu. Setiap pagi sebedau kitai ngereja sebarang pengawa lalu mindah ke bukai, kelimpah kitai besampika pengelikun ruang bilik kitai. Kelimpah kitai besampika pengerai kitai, besampika bala anak kitai besekula, besampika bala kitai bekereja jauh. Tu mega utai ke patut nyadika pengingin ati kitai ninting hari lalu disebut dalam sampi kitai ninting pagi. Iya nya kitai minta Tuhan nunjukka jalai ke kena ditengah kitai ninting hari. Lalu nya baru kitai besampi minta Tuhan nunjukka jalai ti kena ditengah kitai ninting hari. Ngambika kitai enda limpang ari jalai Tuhan. Ngambika kitai enda limpang ari peneka Tuhan. Ngambika kitai tetap megai sereta ngasika Tuhan. Ngambika Tuhan senantiasa nunjuk jalai ke betul ke kitai. Tu utai ke patut disampika kitai nya ninting pagi baka kitai ke apai ke bekereja au ari pagi nyentuk ke malam. Sebedau nurun kereja besampi Tuhan ke nuan aku minta nuan nunjuk aku jalai ke kena sehari tu. Baik aku nengah jalai ke betul Tuhan. Awak aku enda limpang ari jalai nuan. Tu patut nyadi sampi kitai. Pekah nya mega nyadi sampi kita ke ibu-ibu, indai-indai. Sebedau ti ngereja sebarang pengawa hari nya besampi kita minta Tuhan nunjuk jalai ke kena betengah kita ninting hari ngambika kita enda limpang ari jalai Tuhan. Masmur 37 ayat 23, 2, 23 ngagai 24, Masmur 37 ayat 22 ngagai 24. Ayat 23. Tuhan deka nguluka orang enggau likun niti jalai ke patut ditengah Iya. Lalu Iya rindu meda ulah orang nya. Ayat 24, Enti iya rebah, enti sema iya rebah, tetingkap teterap, iya ulih angkat laban Tuhan deka ngangkatka iya. Nya ayat 24 peda kita. Enti iya rebah, tetingkap teterap dalam pejalai iya, iya ulih angkat laban Tuhan deka ngangkatka iya. Aku rindu amat macha ayat 24 tu. Tuhan ngiring pejalai kitai enggau likun sema pun kitai tetingkap teterap dalam pejalai pengidup kitai, kitai ulih angkat baru. Selalu ku besemak dalam khotbah ku ba gerija kitai, kitai ukai baka buah kelapa atau batu tikau dalam ai lalu tenggelam terus. Tang kitai baka buah kelapa ke tuai ti tikau ke dalam ai, tenggelam enda lama tang nya pansut baru. Baka nya gaya pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Enti orang nya niti jalai ti ditunjuk Allah Taala ke iya. Tuhan rindu meda ulah orang nya. Ayat 23. Tuhan deka merekatka pengidup orang nya, sida deka sebaka kayu ti galak lalu mengkang bebuah nyentukka tuai, lalu sida deka nyadi berkat ngagai orang bukai. Masmur 92 ayat 13 ngagai 16. Orang yang benar akan bertunas seperti pohon kurma, akan bertumbuh subur seperti pohon aras di Lebanon. Mereka yang ditanam di Bait Allah akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan subur untuk memberitakan Tuhan itu benar. Peratika jaku tu, pada masa tua pun mereka masih berbuah, nyentuk ke tuai pun sida agi berbuah. Reti tu pengidup sida iya mansutka buah ti manah di mua Tuhan. Pai umur sida iya mansang tuai, tang pengidup sida mansutka buah ke manah di mua Tuhan. Sida terus bekempit, terus bekaul enggau Tuhan. Pai umur sida udah tuai, pengidup sida enda ngetu bebuah di mua Tuhan. Dalam Bup Kudus, Pemungkal bagi lima ayat 22 ngagai 24 bisi nyentuh orang ke benama Enok. Pemungkal bagi lima ayat 22 ngagai 24 disebut Enok diau bekempit bekaul begaul enggau Allah Taala dalam kandang 300 taun. Sepemanjai umur idup Enok, iya bekempit, iya bekaul, iya begaul bendar enggau Allah Taala lalu udah nya iya lesap diambi Allah Taala. Peda kita utai ke nyadi ba pengidup Enok tu. 300 taun iya bekempit bekaul enggau Allah Taala. Inuk nadai ngasai pemati ba tubuh iya, iya terus lesap diambi Allah Taala ari dunya tu nyadi. Kenyap meh kitai menyadi. Semakin umur tua meningkat, semakin tua bekaul enggau Tuhan, begaul au bekaul begaul enggau Tuhan dalam pengidup kitai. Umur kitai nyadi ukai nyadi sempadan kitai bekaul enggau Tuhan baka inuk tu. Orang nya niti jalai ti ditunjukka Tuhan ayat 24. Enti orang nya rebah, Tuhan deka ngangkatka iya. Reti tu, sema pun orang nya rebah, tetingkap, teterap dalam pejalai pengidup tauka pengarap iya di mua Tuhan, Tuhan deka ngangkatka iya baru. Tuhan enda nejuka iya rebah terus. Endang amat dalam pejalai kita nitihka Tuhan, bisi maya tu tekait, tetingkap, rebah, labuh dalam pengawa dunya tu. Tang Tuhan deka ngangkat kitai baru Tuhan enda ngajuk ke kitai rebah terus. Mayuh orang ke penyap keda. Ba pejalai pengidup iya ba Tuhan iya tekait mimit iya rebah. Tang enda lama udah nya iya angkat baru di mua Tuhan. Tu utai ke nyadi dipeda kitai ba sebarang endur. Pengasih Tuhan ti meruan belama ba orang ke ngasika iya. Chunto, orang nya ba awal peringkat pengidup iya, iya bendar amat nitihka Tuhan, megai pesan Tuhan, diberi Tuhan pemeri luar biasa dikena iya mela Tuhan. Tang ba tengah pejalai pengidup iya, iya labuh, iya rebah, iya tetingkap ketegal alah laban penguji dunya tu. Tang lebuh orang nya amat amat ngesal ati lalu nginggala pengawa iya ke salah nya, iya enda terus tetingkap. Selalu iya Tuhan ngangkatka orang nya baru. Selalu iya Tuhan deka merekatka iya baru lalu ngena iya baru. Taja pun kesan iya ke udah labuh nya, ti udah rebah nya deka mai kesan ti lama di mua orang mayuh. Tang Tuhan enti iya orang nya udah ngesal ati ngelekaka pengawa ke salah, Tuhan ngangkat iya baru, ngena iya baru. Mensia menyadi dalam dunya tu selalu meda lalu ngingatka utai disebut kita black spot ke udah nyadi ba mensia nya. Tang enti orang nya amat amat udah ngesal ati pengidup iya dipulihkan, hubungan iya enggau Tuhan udah dipulihkan, Tuhan pasti deka ngangkatka iya baru. Taja mensia, taja masyarakat ke ngelingi iya Enda ulih nerima iya agi. Tang Tuhan deka ngena iya ba endur ke bukai laban Tuhan tu Tuhan ke penuh pengasih. Iya ngampun orang ke bedosa. Tuhan enda selalu meda black spot ke nyadi ba pengidup kitai. Taja mensia ke selalu bekira meda black spot nya, tang Tuhan enda meda nya. Ti orang nya dipulihkan hubungan iya enggau Tuhan, Tuhan deka ngangkat deka merekatka baru. Nangan nangkan ke tu, aku deka mai kita macha ari surat Galatia. Bagi lima ayat 20 ngagai 22. Surat Galatia bagi lima ayat 20 ngagai 22. Nyentuh pasal dua pekara. Galatia lima 20 ngagai 22. Nyentuh pasal dua pekara. Iya ke nombor satu nyentuh pasal pengingin mensia. Ayat 20 ngagai 21. Pengawa ulah kitai sebedau Injil jaku Tuhan nya tama dalam pengidup kitai. Ayat 20 ngagai 21 tu nyentuh sekeda ari utai ke nyadi. Pengawa ulah kitai sebedau kitai nyadi orang ke nemu Tuhan. Pengingin mensia ayat 20 ngagai 21 iya nya besembahka engkeramba. Bemanang, bemunsuh, charut enggau pangan diri, kepapas, belaya, bepechah belah, beripih, ngining orang pemabuk berami enda bekiga. Tu sekeda ari utai iya, utai ke nyadi ba pengidup kitai sebedau kitai ninga Injil suba. Nyadi ba pengidup semua mensia sapa pun mensia nya, utai tu endang utai ke nyadi ba pengidup mensia di dunya tu. Nah sebedau Injil jaku Tuhan tama dalam ati enggau runding kitai, Kitai enda nemu utai tu, utai ke sebut dalam Galatia 5, 20, 21 tu nya salah di mua Tuhan. Enda kitai nemu tu. Bahkan lebuh nya suba kitai rindu ngereja utai nya. Kitai enda takut, enda malu ngereja utai nya. Kadang-kadang kitai mega berasai gaga meda laki kitai, meda bini tauka bala anak kitai terlibat ngereja utai ke disebut dalam Galatia 5 ayat 20 ngagai 21 nya. Aku nandu nya baru sebedau kitai nemu Tuhan suba. Kitai enda nemu utai disebut dalam Galatia 5, 20, 21 tu nya salah di mua Tuhan. Au, kitai rindu ngereja utai nya. Kitai enda nemu takut, enda malu ngereja utai nya. Kadang-kadang kitai berasai gaga meda laki tau bini bala anak kitai ngereja utai tu. Nama kebuah? Laban lebuh tua beda nemu Tuhan suba lebuh Injil masuk ba ati kitai. Runding kitai dipampul petara dunya tu ti ngasuh kitai enda meda penampang. Berita manah pasal mulia Kristus ti Tuhan ti mai utai ke lebih manah agi tau nyadi dalam pengidup kitai. Lebuh nya suba runding kitai dipampul Petara dunya tu, Petara ke petang. Ngasuh tu enda meda penampak berita manah pasal Tuhan Jesus ke mai pengidup ke lebih berega agi, ke lebih manah agi dalam pengidup kitai mensia. 2 Korin bagi 4 ayat 4 nyebut tu agi. Laban runding mensia nya mapap sereta penuh laban pemetang, nya disebut dalam Roma 1, 22 ngagai 23. Nya kebuah mensia ngumbai diri empu bepenemu dalam, tang sida beli lalu nyilih Allah Taala ti idup belama-lama enggau engkeramba ti digaga neladan gama mensia, tauka engkeramba digaga neladan gama burung tauka jelu tauka ular. Laban runding mensia mapap petang lebuh nya suba, laban Injil jaku Tuhan bedau tama dalam pengidup sida iya. Tang ke sehari tu, kitai udah ninga berita Injil jaku Allah Taala nya. Injil jaku Allah Taala nya meh tama dalam ati kitai lalu tumbuh dalam pengidup kitai. Nya ke muai pemetang ari runding enggau mata kitai. Injil nya ti ngasuh kitai meda pengidup baru ti lebih manah agi dalam Tuhan Jesus Kristus. Pengidup kitai deka terus berubah, lalu terus berubah, lalu terus berubah ngagai utai ke lebih manah agi di mua Tuhan. Lebuh Tuhan ngubah pengidup kitai, Iya ngubah kitai ngagai utai ke lebih manah. Iya enda ngubah kitai ngagai utai ke jai. Iya ti ngubah kitai ngagai utai ke jai iya nya Sitan munsuh kitai laban iya deka ngerusakka kitai nyadi. Tang pabila Tuhan Allah Taala nya ngubah pengidup kitai, Iya ngubah pengidup kitai ngagai utai ke lebih manah agi. Sampi Rasul Paul ke orang Kristian di Pilipi, Pilipi 1 ayat 9 ngagai 10. Ku Paul, Tu sampi aku ke kita, minta pengerindu kita majak nambah ngenambah, sama enggau penalam perening kita, ngambika kita nemu milih utai ti pemadu badas, lalu nyadi tuchi sereta nadai bepenyalah lebuh Hari Kristus. Lebuh kita terus berubah lalu terus berubah, tu sekeda utai ti ka nyadi dalam pengidup kitai. Kita nemu milih. Nemu milih utai ke pemadu badas lalu ti nyadi tuchi sereta nadai bepenyalah lebuh Hari Kristus. Ayat 10. Kitai nemu milih menyadi. Kitai nemu milih entara utai ke manah enggau utai ke jai. Kitai nemu milih utai ke enda ngemaluka nama Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai nemu milih utai ke enda ngemaluka nama keluarga kitai. Kitai nemu milih utai ke enda ngerusak ke enda ngerugika keluarga kitai. Kitai nemu milih menyadi. Ni utai ke patut, ni utai ke enda patut. Bahkan lebuh orang mai kitai ngereja pengawa nya pun, pengawa sebengkah nya, Tuhan nemu milih patut ke enda ku ngereja tu. Lantang ke enda ati Tuhan ti ku ngereja tu. Patut ke enda ku ngereja tu, lantang ke enda ati keluarga aku enti ku ngereja pengawa tu. Kitai nemu milih utai ke patut, utai ke manah, ukai utai utai ke enda ngerugika keluarga kitai. Utai ke enda ngemaluka keluarga kitai. Tuhan meri kitai penemu kena akan milih tu nyadi. Dalam proses pengidup kitai ke terus berubah, pengidup kitai deka sebaka pun kayu dibaja enggau baja ke manah mansutka buah Roh Kudus. Buah-buah Roh Kudus nya ti selalu pansut tauka ayan ba pengidup orang ke udah berubah dalam Tuhan. Nangkan ke tu ila, kitai deka belajar pasal buah Roh Kudus. Dalam pengidup orang ke arapka Tuhan. Nangkanka tu ila kita deka belajar pasal buah Roh Kudus dalam pengidup orang ke arap Tuhan dalam khotbah bawah ke atas bagi ketiga. Aram kita semua bela nutup mata kita kita besampi terima kasih tu ke Tuhan ngagai jaku Tuhan pagi tu besampi ke pengidup kita ba minggu baru. Aram kita semua bela mejamka mata kita. Apai kami Allah Taala di serega, kami beterima kasih ke Nuan laban jaku Nuan ke udah dipelajarka kami pagi tu. Muji nama Nuan Tuhan laban kami enda rejuk, enda puas belajar macha ari jaku Nuan laban kami nemu jaku Nuan nya meh Tuhan ke berega amat dalam pengidup kami. Taja kami bempu meh penemu ba dunya tu tang jaku Nuan lebih ari semua iya mentuk karakter, mentuk watak kami, mentuk. Pengidup kami tu ngagai utai ke manah di mua Nuan. Aku besampi auka jaku Nuan tu Tuhan enda lenyau ari pending kami. Disimpan kami Tuhan dipelajarka kami baru. Jaku nya Nuan Tuhan terus tumbuh dalam pengidup kami Tuhan. Tuhan aku besampi auka orang ke ninga ke jaku Nuan pagi tu Tuhan. Mai jaku Nuan pulai ngagai rumah sida empu. Dikunsi sida ngagai keluarga sida empu Tuhan. Aku besampi ya Tuhan ka pengidup kami ba minggu baru ka datai tu. Kini ke penunga pemindah kami, nama pun pengawa kami Tuhan menyertai kami, nempulang kami, meri pengerai ba kami, meri tenaga ka kami kena kami ngereja pengawa ngidup kami empu ba dunya tu. Lebih agi Tuhan nuan nunjuk jalai ke betul ba kami ninting hari Tuhan ngambika kami enda salah langkah, enda salah singkang, ngambika kami bejalai meruan dalam Dalam pimpinan, dalam pegai tunjuk jalai Nuan ngagai kami, Tuhan. Aku besampi ngena ke Nuan mega ngelindung kami, nudung terus enggau kuasa darah Jesus ngambika kami enda kena jangkitan sebarang penyakit lebih agi penyakit covid 19. Kami besampi ya Allah pengasih Nuan meruan enggau bala anak kami ke besekula jauh, bala kami ke bekerja di laut. Beri pengerai ke kami ba sepanjang biru minggu baru ke datai tu. Beri belanja ke chukup, pemakai ke chukup ke kami. Sepanjai minggu baru ka datai tu. Nya alai awakka pengasih Tuhan Jesus Kristus, ke Tuhan enggau Pengelepas kami, pengerindu Allah Taala Apai kami di serega enggau penyaup enggau pengering Roh Kudus meruan enggau kami ari sehari tu nyentuk belama iya. Dalam nama Tuhan Jesus ku besampi minta semua ti tu. Amin. Amin. And hallelujah, you've torn apart, and you have torn apart the sea. You have, and hallelujah.